Tulashikhar আর ডি ব্লক আন্ডারনি DWS তাবো পাম অপারেটর খাই থাंनाय rok Tulashikhar আর ডি ব্লক আন্ডার টোটাল दङ 51 जना एबा 51 Tulashikhar আর ডি ব্লক আন্ডার DWS পাম অপারেটর খাই থাंनाय rok টোটালি दङ 51 जना केबा borok obahaikino tiniya khana tiniya soni hinui borokni beton eba borokni rang dajakya borok je পাম অপারেটর jalogui tongmani 365 dino borok 365 dino duty mark sayo yaba borok পাম অপারেটর tongmani yagulo borok tui chalogya hingke lukurok tui manaya obahaibo ngui tongo yaba borokno tini saknai khaijakmani tuino tini Tulashikhar আর ডি ব্লক আন্ডার DWS আন্ডার যে পাম অপারেটর খাই থাंनाय 51 জনাनि bisingo borok tini 12-13 জনাनि bisingo no borok phai Tulashikhar আর ডি ব্লক no borok talar laikha talar mane yagulo Tulashikhar আর ডি ব্লক ni deputy BDO bo sakha Norok ni beton danani phano phano rang krui phano rang dongachi Norok no beton ni nai Norok no phano rang krui hike bahaike Norok ni beton nai hinai yang deputy BDO sawi kharikha DWS under ni পাম অপারেটর খাই থাंनाय lukurok no kok tomani bisingtui saimankha Tulashikhar আর ডি ব্লক ni DWS ni under je পাম অপারেটর খাই থাंनाय borokni je working bill eba borokni working report borok obahaikino sekango no rijak keba borokni working bill no borok naini bagino obahai ungo nibo sawi kharikha tai borokni oro je bongni bill samjakmani borokni oro bill kagos bo tunui jagya khoayo abon bagino borokni beton habia tini khana soni hinai tongo tai abon bisingtin tini Tulashikhar আর ডি ব্লক ni deputy BDO bo saka Norokni phano rang krui ni bagino Norokno beton nui manya keba oboni yagulo police protection phaika borokno talari tonman yagulo police protection phaimani yagulo saka Norokni oswal no bahaiki hinai Norok khulokdi keba bono saka je DWS under je পাম অপারেটর খাই থাंनाय borokno saka deputy BDO bo saka Norokni bill krui hinai Norokni phano rang phaiya Norokno bahaike je bill Norokno snamboi Norokno beton dai nai phano rang krui hinkai hinai no police ni buskango sawi khnarikha Tulashikhar আর ডি ব্লক ni deputy BDO paithago DWS ni je borok পাম অপারেটর খাই থাंनाय 51 জনানি je borokni bill snamjak logi no bill kagos kariwoi borokno khwayo rohorka Pranab Deborma songno je DWS under je পাম অপারেটর খাই থাंनाय Pranab Deborma songno khwayo di rahma yagulo no borokni beton ngui thangka tini borokni beton manya hingkai je osamotayo bihi gusano kanmung tumung pai na hintongmani wansujak tongmani borokni o wansumung rok nangya ngui thangkamo tai borokni nukhungo je motai khainani hinai osamotai no pontanai eba obakin busna hinai ukhawo wansugui tongma rok bo boni o wansumo nangla khamu tini borokni beton habia hingkai keba tini borok obahike Tulashikhar আর ডি ব্লক no borok tini talari tonya hingke borokni beton tini bo habula khamu Fiaba tini DWS ni পাম অপারেটর খাই থাंनाय lukurok tini borokni beton habthamani bisingtui borokni kha belekhan tongthokjak tai borok khwai thangoi je beton borok bill tlangi thangoi borokno sakbai thang asugoi bill damani yagulo borok tam saikharika tai samani yagulo Pranab Deborma no borokni bill je hapmani je bahaike hapka aborok bo khanai di phuningtui tam saikharika tai bon kok bo khanai di Manya angoi kini DWS ni dong agena talari bo DWS ni dong ka beton maya ko i kok tugari dono tini kana himang no dong 16 tarik ko no working di puti bai kasa erpore ko 16 tarik hoite 14 din সময় মান kasa erpore tabu 8 tarik পর্যন্ত tini kana himang no song no phone kai songoro ta song no phone pai yo tini kana himang no tari ko tono ga to din sunggo to bihi kusa to sa tini sungai kai no tini tham khai rồi không thấy nè tham nó có tao này kai sa tono tini kana himang no sungai usu mayang to kai sa sungai ta cái này là tham to cái này tham được không khai được ঠিক আছে এই কোনো বড় না tong san sunggo di kai talari tong kai ya abon nota আপনারা অফিসিয়াল তো দিয়া তেজারিতে দেখার দরকার ছিল যে আমাদের বেতন হয়েছে কিনা দেখেন হয়ে গেছে ঠিক আছে
আমরা বেতন যে ট্রেজারে যায় আমরা কি সবসময় কি এখানে কি যোগ্য করতে সময় পাই chung to thar chung ngoro chung to tia dari thangoi a kone obo tu phai thainai ya bile office ni boro ri thang boro kom nai nai na তালাম দেওয়া না আগে তো লোক কি বলছ না আমাদের আর wai chung phai sabai ka bile tini khana himang ma Enggak saya bagi office ni staff lo apne sono information dia to sar chung apna asu nai tuna ko ya bile তবে তো নমতে যে অফিস থেকে মানে office ni boro ni staff lo to sar apne sono অবগত রিনাম তঙ্গা তারপর তার দুর্গা পূজা নি না না যত চিচিনি 7000 টাকা জন বিগনারি তো সেট কাইসা সুকি দাম ya sa নমবো যদি tungo mana ni mutu bile মানে বলে দাও enggak ko sar chung 1 tarik hoye Bini punama tang tang. 16 tarik hoye ফাইমানি 14 দিন সময় মান কাটে কেওয়াইছে 8 তারিখ পর্যন্ত enggak সময় না খানা হাবানো সনি হাবানো মিয়াবো chung খাইও অফিস মিয়াবো ফোন খাইও তিনিবো chung গণ ফোন খাইও খানা রগদা হাবনা enggak বা পূজা লাই থাকানো কোন গ্রেন তিসি করই chung খানা দামানো তাবু দামানো enggak chung যদি তিনিবো chung যদি উংতিকাই মাই আংকাই chung সারিনি হইতে chung তুইও খাই হইনাই আপনার চিনি যে মানে ঠিক আছে Tinggal tam samadan kaba, sini, kan, sini itu samadan kaba tabu. Ini nih bising kiki di rangkap nai. Papa jangan apa. Bukan cuma pun samadan kiki ya konkreti. Jadi di mana, asgerna kau ke, আমাদের pun samadan nai. Mung apa sih? Bulu. আচ্ছা নরক যে তুলাসিখর আর ডি ব্লক নরক যে DWS ni pam operator je rangmaya angei je osamutai norok sauta noni rangmanya tabuk je norok ni somandan bahai ingkha je talari mani yagulo Jono tabuk saka, ini boro babu sargo tonggo, ini deputi bidu sar tonggo. Jono tabuk tejari boro patoka, ini ni bising bono, jono rang dairinya ni ini sawaya kono jung. Tala koloka jadi ini ni bising, sini rang jadi habia maya angkai. Jung sini saring ni hoite no jung sini supply jung off kai dinai. Sini samadan ni angkai. tabuk boro thangen noni rang bil hamnai Tabuk jono tejari bo patoka boro gari baino patoka kuayo, kagos kopi rok dihorka. Ingkai jung aro tang buji tabung nai jadi sini rang ini ni bising habia angkai. Saring ni hoite. খরক বসুং ni bagin nong napte jaring pass khai jaka Sini amo sini DWS Tulashikhar blok ni andaro 51 জন atong. 51 জন যতনি ন রহ জাকা Joto nin dihor jaka. তিনি বিসিং ন hamnai Noyono borok dihor ka incha otocho chung tabuk sagrang maya ko. যদি 10 ung toka. 10 8 tarik kini. যদি নরক ni abo manya angkai tam khainai Chung maya angka angkai chung sini supply chung off khai dinai. nantai lukorong tei khani liya Amo proseson jarat daito tongnai borok aboni dayung nai. Ambai. দারা নরক তিনি যে নরক DWS যে নরক সেবক খাই তংমানি যে পাম অপারেটর যে পাম অপারেটর নরক পাম চালক যে লোকরণ তৈখানি তেমন বিসিংতেই নরক নি রবার সোমবার যে মানে মাস তো মাস নরক খাইমা তংমানি 365 দিন chung maya karo. নি হিংকে নরক নি chung nai singgo hor 7-8 ro পর্যন্ত মানবিক খাতির chung সময় সময় ওইসব বস্তু আপনি বলে পারো আপন কখে মসিদ যে নরক তিনি তুলাসিখর আদি ব্লক যে ব্লক তালাল মানে ইয়াগুলো নরক নি যে কাগজ বিল হরজাক মানে খোয়ায় নরক লাঙ্গি থামান ইয়াগুলো নরক নি তাবো বেতন হারা হাবকা কাবুক chung bol o jaga te jari thamani pore je chung sayada oro account elo blog ni Sanjay Deborma bini gapiloti ni karonoi no তিনি উংয়া chung thangoya kono aro madam tongbai chalaya kono che boro madam bo bono pudika hinka bini gapilota bo khai paya samung oboni bagoi তিনি বেতন habia obo hayung tongka hinoi borok jono saka angkai chung khamani pore আলোচনা খাইমানি pore borok chini buskangono loge loge no borok potiti account transfer khaika chung bo nasibai achuk tongka ingkai borok blog ongoni hoite no bongni official samung Tulashikhar blog ni jeta o samongo tongnai Sanjay Deborma bini gapilotini karone chung tini obohai boktobbyo ki oi chung tini blog talarina nangkata হিংকে নং নি ব্লক তালারি এখানে নরক তিনি ও নং নি যে বেতন মান থাই নরক তিনি মাংলা খামুনা বড় মাংলা খামোচা chung 16 তারিখ এঙ্গ 8-9 ni 16 তারিখ chung working report ribaika borok 14 দিন পর্যন্ত সময় মানকাত অথচ চিনি রাং ডায়রিয়া তিনি খানা হিমাং iko 10 ni 8 tarik পর্যন্ত অঙ্কাত
Tinibo chung dudi obo hai kayang kai. Chini kuno beton si habula kamu pojapan lai tang kamu. hongka je sonjay hingke bo tam khlai blog je nok ni bai tam lai Blog ni accountant pubo. blog ni accountant mane buni beton danai Danai. hingke bo no norok no oba hike o kagos no bo bill lo hoya khaton bo Buinin buano no chung tabuk dai kai kata. hongke Blog department bo amon naikon na tongmani. hingke tabuk nang blog ni je oron official video ba oron tak deputy video borong no tam sana musong Tabuk to chini blog ni deputy video sar bini chai tong mung bai no chini omo success sung kai hinai chung hin kata. acha hingke o kagos gang o khai norok no tam sanong je bill kagos no rohor kadan san no Habano tini khana himang ayango toto din somoy te tini ni 8 din somoyta bono bo haikai lot kiring go oi tini bo mane mo mas ni beton mai na agi to manu na agi bo amo haikai no khayo bole ri acha hingke tabo khan nong ni beton hapka khorok busuk ni hapka totally beton nong ni chini 51 jona tongo Tulashikhar blog ni andaro je pam operator pam operator DWR ni 51 jona nino ungka hingke norok ni tini successful mane bising tin norok ni khata ko bai ma tong khan ni beton hamon iko chungbo chini iko puso poribar bi bosa iko chungbo mano ya kono chungbo jotono khushi ungka karon phungwai kaino mutai ingai chini bo khoksa masan chini bo asa angka ka tongle aw do ni ne mong kai ani mung pranab deborma do hongka hambai norok ni tini successful lung tham ni singtei nana hambai do hambai do